Miyamono mulikito Job Mahangi asoroboti rwa senchira yobo ikerano gotikananira Job Mahangi bono togosuka goika asamangana rengete na siyaso yokoligia kirgo kyobo governor gweterekia makirekia Kenya National Congress Kianse Manson Oyongo imeye county ya Kisii nikobona abaligani kati ya obwatani bali bakomoko boko Simbarati ane kurwa sensemo ya Bonchari abona banganyire kurwa sensemo yokomoko boko Simbarati na kwebwatia nensemo yaye Manson Oyongo kati ya bali banganyire ngamo n'abarendi ba yarati obono basoire asensemo ya Manson Oyongo mulikito Sara Nyarangyo Ntita noroboti rwa senchira yobwekirano abamenyi korwase chiwodi ao imeye bunge ya Bonchari korwase kyama kya ODM abubaraba bwatani ba yomoske Simba Arati nigo baene kya kunganya na goswase kyama kya Kenya National Congress gekoragwa na Manson Oyongo yokolia ekergo kyobo governor ase county ya Kisii ase baene kya komosira Oyongo Manson Oyongo Manson Oyongo kwana chinga kiechio Oyongo na orokyomogo koye asa kwanera ekerenga kiaye asokolia ekerogekyo kobali ogabana nini wana moko ngalimba kankobe gabana yino yonda ko bakikishera inga echire linere immediately pressure nigo aenekia agochia gwikirania amagenderero atalimake asichinsemo abuna okorose chinyagitari na maliogo gotoka okobeka amacha mayayo konywa chipara chingia chiweteka amangana yestima na baigo obolemi abwase atebara chigokonya kegima abalemi aje town suneka nemeji 1 kilometer tap to water 1 kilometer tap to water county checho kolega si kyamaji obuli mubwito abantu mbo batu bwako kole mbole lomu chikoleta embole mu jwakana ni godi news anyele 4000 you pay 2000 anyele 6000 you pay 3000 nebi ndebi bokwana kuchande ko bikora Valia banganya kurwase timu ya Simba ngamona Isaac Onchagwa gati ya bande au baenekia bakomosira na kumoligeria Oyongo chikura na koira ekergo kyobo governor nanda igombwate data ya security eliko nyeralia ndagete kunyibeka nyaro onokoreta tule edate nya ya Manson Oyongo nyamweya governor 2022 tarehe 9 aliwo emesayura nigo gati ya barai baikirana abo bamokwana Oyongo kobo morai bwa mararo yora sukie e county ya Kisii bono na amua Oyongo kore go support enwa wanjari ko boy mwanjirane tugwa si Oyongo ne range na intu to konya namo mwanjiranire Oyongo na riri manyete ngo bomo mo gavano ito wodi idera bengi yakuwa muno bonere Oyongo na gania abarai koerera asaba korusia chibesa chichi campaign asakwanera asakorusia echiae asaba igo aleno kwegena buna na chikonyora chikura chinyinge ase county ya Kisii na koraliwa koba omobui timbwa dibando bako ngachibesa korere campaign tekwana ini na ichiana ngutumia oyo ndoyo mwana oyo ga tikatero man badero man agatebanga kanda na arubeta kuna dachingeni tayo agateba kiba sisi kwa nyago chingo mwe agatebe support atuambie nini esa sponsor ningo Sara Nyarangyo